Nyob zoo peb ib tsoom Hmoob sawv daws, no yog tav lub neej su su lub 12 hli ntuj hnub tim 20, ntoo xov xwm hli tav su su ntawm no. Kuv Paj Thaj Qab Choj yuav rov los muab tej xov xwm ntiaj teb piav rau koj thiab kuv peb cov laus uas tos tos seb lub nuclear puas cig. Ib tsoom Hmoob nej sawv daws, lub 12 hli ntuj hnub tim 19 qhov no twb piav tas lawm, rov muab piav rau koj thiab kuv peb. Ukraine tau tso Ukraine cov txiv nyuj dav qhuav uas yog hu ua drone mus rau lub teb chaws Lav Xias, qhov chaw uas deb kawg nkaus, lawv hu tias nyob rau puag tom hiav txwv los yog thaj les dub Mediterranean, mus ntawm qhov Ukraine, tso Ukraine cov dav qhuav ya ntawm no mus rau tom qhov chaw tod yog 2000 kilomev, ces muaj li 1000 mais los yog li cas muaj nkaus qhov no rau Saint Paul os. Tam sim no Ukraine tsis yog neeg dog dig lawm. Ukraine siv lub no mus rau Lav Xias lub nkoj uas thauj cov roj uas loj kawg nkaus nyob rau hiav txwv Mediterranean. Tom qhov chaw tom no Lav Xias yeej tsis ras txog, leej twg los yeej tsis ras txog hais tias ntshe tus dav qhuav ya ya tuaj mus muab cov ntses ntab tom no nqa hlo. Thaum lawv mus tua lub nkoj rau tom no, nyob rau hauv lub nkoj hauv muaj ib yawg nais phoo ek uas tus tswj lub nkoj ntawd thauj cov roj ntawd mus. Thaum tus nais phoo ek uas saib xyuas lub nkoj ntawm no nrog lawv mus txog rau tom hiav txwv tod ces lub nkoj no ua ib siab kub hnyiab lawm. Tus nais phoo ek no los txoj sia tu nrho nrog lub nkoj ntawd mus tam sim ntawd lawm thiab. Lub sij hawm ntawd lawv tau hu mus rau yawg hlob Putin hais tias Mediterranean tam sim no Ukraine nyob ntawd lawm no ces yawg hnov tsis khav ces ua yawg mob plab kiag. Lav Xias kuj nyuaj siab kawg hais tias cas deb npaum li no, ua cas Ukraine lub tus dav qhuav no ho yuav mus txog rau puag tod, puas yuav yog mas? Thaum lawv mam muab txoj no txoj ntsuam xyuas ua ces yog tus cov dav qhuav no ya puag teb chaws Ukraine tuaj 2000 kilomev ces yeej deb kawg nkaus, ua rau Lav Xias kuj nyuaj siab kawg, kuj xav tsis txog lawm hais tias hnub no txoj kev uas lag luam roj Ukraine yuav txo leeg tes leeg taw no ces hnub no los txog ntua rau kuv tus yawg Putin no lawm ib tsoom. Tab sis yawg Putin tseem hawv qw hais tias tos zoo sij hawm tso, kuv mam txhij peeb zeej peeb muas nqis nruab nroos mus rau lub teb chaws Ukraine sob. Ua zaum no mas thov, thov kom lub ntuj lub teb ua kom lawv sib ntaus sib tua. Hnub no nej yuav hnov tej xov xwm tshiab ntawm lub 20 no, tshuav 5 hnub xwb ces yawg Ukraine tsis ua li yawg tshuab hais ces tsis zoo siab li, lom zem kawg nkaus li na. Yawg Putin yeej hais kiag tias nws tseem yuav tos zoo dej hlob zoo dov cav tso nws mam pauj no. Hais tias peb mloog saib puas yuav pauj na, yog pauj hnub twg ces peb yeej pom xwb yog. Dhau ib qho ntawm no yog ib qho xov yawg Putin tau los hais tawm rau Ukraine thiab hais rau cov nab qhom los yog ntau lub teb chaws twb muab piav lawm, rov qab piav dua ntau tus lawv qhais lawm, yuav rov qab muab txhais rau koj thiab kuv peb. Yog hais tias Ukraine txaus siab muab plaub lub kheem nrog rau Crimea coj los cob kiag rau Lav Xias thiab nyob qab tswj ntawm Lav Xias thiab ua raws li Lav Xias hais, tsis pub nkag NATO, txhua yam txhua tsav yog yoo li Lav Xias ces hnub ntawd ces tsov rog tus xwb. Yog hais tias Ukraine tsis kam ua li ntawd, Ukraine ho tsis muab cov av thiab Ukraine tsis nyoo ces kuv Lav Xias yeej yuav yuam tsis tau. Tab sis kuv mam txhib peeb zeej peeb muas ib hnub mam ntaus ib qho, 10 hnub ntaus tau 10 qhov ces ua ntev mus ces daim av Ukraine yog kuv teej kuv tu tag nrho. Dhau ib qho ntawm no hais rau cov neeg Europe, cov neeg hauv lub qab ntuj no, peb Lav Xias peb tsis nyiam ua tsov ua rog nrog lwm tus nyob hauv lub qab ntuj no na. Tiam sis yog leej twg lub teb chaws twg los saib tsis taus peb Lav Xias ces hnub ntawd peb yuav tau tiv thaiv nws, rau qhov peb Lav Xias mas tsuas muaj luag nyoo peb hwm peb xwb. Yog yuav kom peb nyoo ces peb yuav tsis nyoo, ces peb yuav tau ntaus xwb ntag. Ua tsov ua rog mus lawm yav tom ntej xwb, yog ua tsov ua rog tauj mus kom txhua lub teb chaws thiaj paub tias kuv tus Lav Xias no heev npaum li cas. Thov lauj, thov kom Ukraine txhob nyoo, txhob ua li yawg Phuv Thawj hais thiab txhob ua li yawg Donald Trump hais na. Donald Trump hais mus kom cia muab plaub lub xeev Crimea ntawd ces ua raws nraim li qhov nim no yawg Lav Xias hais ntawd, nyob qab tswj hwm ntawd li ntag, tej vaj tej tsev ub nyuag no ntawd ces nyob ntawm Ukraine ua tus kho tag nrho, Lav Xias tsis kho leej twg li ntag, nyias kho nyias li xwb, tus xub pib tsov rog yog Ukraine tsis yog kuv tus Lav Xias no. Yog tim tus ua nim no Ukraine no thiaj muaj tej no ces nws yuav tsum kho peb li kho peb li. Yog tias Ukraine tsis ua tiag ua tiag ces thaum kawg Lav Xias yeej ces Lav Xias muab cov neeg ntawd ua qhev tuag. Thov lauj, thov kom lub ntuj lub teb yob, yog es kom sib ntaus sib tua, peb thiaj zoo siab. Cov neeg, yog nej puas xav los txog ib qho ntawm no? Yog dhau ib qho ntawm no, tam sim no hais txog ib qho ntawm no. Yawg Lav Xias, yawg Phuv Thawj yeej lam hais tias cov neeg Europe, cov neeg EU, cov neeg tub sab, cov neeg me nyuam npua rog. Nim niaj hnub seev yees hais tias sab laj los tau npaum no xyoo yuav muab kuv cov nyiaj no muab tsis tau, thaum kawg ces cov niag me nyuam npua rog ntawd lawv tau muab lawv pob ntawm 105 billion, xyov yog Lav Xias pob los yog lawv pob kuv tsis paub lawm. Yawg Phuv Thawj los tawm suab ib qho qhov no, tam no seb nroo nroo tsis tau qhauv noj seb nws laib noj nws yuav qhauv ntag. Peb mam mloog tej ntawm no xwb. Kuv tus Lav Xias no yog leej twg lam muab kuv cov nyiaj siv ces tua kiag nuclear xwb. Yog tam sim no hnub no nej pom nyob rau hauv Lav Xias siv hauv ib lub mos txwv mas loj tsis loj li cov yawg laus, tseem hwv tshaj cov uas xus 400 xus 500 mas tej lub ntev npaum ntawd loj tshaj ntawd tso rau saum lub tshuab tuaj lawm. Thov lauj, siv kiag lub ntawd rau daim av Ukraine kiag kom ntuj tsaus ntxais teb tsaus nti ces cov neeg tid ces tsa cij dawb tas huv li mog. Kev sib tham tsis haum xeeb ntawm cov nyiaj txiag ntawd yog muaj lub teb chaws Hungary, Slovakia thiab tseem tshuav lub teb chaws xyov yog dab tsi thiab lub Belgium los yog dab tsi ntawd nrog rau Amelikas thiab ces plaub lub teb chaws los qhav qhab cov nyiaj ntawd. Zaum no tsov rog ntiaj teb yuav tshwm, cov niag uas coob coob lub niag koom haum Hmoob teb chaws no ces sab laj tsis tau laj ces tawg ua plaub tsib pab ces zoo li ntag lauj. Lom zem kawg nkaus rau peb yog ib tsoom phooj ywg Hmoob nej sawv daws. Yog dhau ib qho ntawm no hais txog lub teb chaws Venezuela thiab Amelikas. Thaum ntej kuv yeej tias ntshe tsis khw, phiab phawv hem nas. Yog yuav khw mas lub teb chaws Amelikas no mas lawv hu ua tias pem xab phas pem qib siab qib qis, sawv daws xais ntaub xais ntawv, tiam sis xab phas qis xab phas siab lawv tsis xais ntaub ntawv ces yawg Trump txib kam las mus nrad ces tseem muaj tsib tug nyob rau li mus qhia tias kom txhob mloog yawg Trump hais tsam ib ntsis lwm hnub peb lab them nuj them nqi no ces yawg hlob Trump twb npau taws ces kuv yeej xav tias yuav tsis khw. Lawv lam phiab phawv hem nas, yog kom yog tiag tiag ces yeej ua tiag tiag, rau qhov cov qhov roj nrad thaum ub yog Amelikas mus tsim, tab sis Amelikas cia li tsis quav ntsej puag thaum xyoo 1979 los lawm ib yam Panama. Yog hnub no yog koj rov qab mus npa kom ti zus ti zus ces yeej tau, tab sis Amelikas mas zoo nkaus cov dej huam teb ntwm dhau plaws xwb, nws yeej ua tsis tau. Nej saib Trump tsis yog hom neeg ua ntawd na. Trump Afghanistan lawv ua thaum twg Trump los ua kiag rau, thaum yog Trump 6 xyoo ces Trump lawb mas tab sis 4 xyoo xwb ces tab tom yuav lawb xwb ces yawg cia li poob kiag ces xav ntaub xav ntawv tas ces Joe Biden los txog ces ua yawg khaub yawg tsuag rau ne ib tsoom phooj ywg. Yog tua nram no los kuv ntseeg tias tua ib xyoos rau ob xyoos xwb ces Amelikas ces nyiaj no ces khiav kiag ib tsoom phooj ywg. Es nej ntsia cov xov xwm ntawm no, hais txog ntawm xov xwm Thaib ces tam sim no muaj ntau lub teb chaws puav leej hais txog kev sib tham kom Thaib thiab Campuchia nres, tab sis puav leej tseem yog qhov qub. Thaib kam nres tab sis yuav tsum yog Campuchia qhab me ntawd lawv zoo siab los nres, lawv nrog ob tog yawm mees thiab ob tog los xaim ntaub xaim ntawv mas thiaj li. Ho yog Thaib nres xwb Campuchia tsis nres ces qhov qub kiag, xyov nws pes tsawg caum xyoo los yeej nres tsis tau ces zaum no Thaib yuav tau tua kom ua Campuchia tsa chib dawb tso no. Thov lauj, tua kiag, yeej mus tua tiag tua tiag lawm ib tsoom phooj ywg lawm. Yog yim tua mas yim zoo siab kawg. Tam sim no ib qho ntawm no yog peb Hmoob sawv daws cov tub txawg tub ntse, nej yeej pom cov xov xwm tawm tau ob niag peb hnub no, muaj ob tug me nyuam Hmoob yog cov neeg uas xwb kiag nyob li qhab me teb mus tub sab, ib tug nyob hauv hu ua Siab Lis, ib tug hu ua Kab Npis. Ob yawg no tam sim no puas yog ob yawg txawj yawg ntse mas kuv muab share rau lawv ces lawv tias cov no yog cov xwb kiag uas nim no nqa nqa nyiaj mus siv ntag no ib tsoom Hmoob. Ceev lub faj na, hauv kuv lub zos no muaj cov nim no tso ib phav tau peb phav, muaj cov uas nim no tuaj luam nyiaj mas lawv tsis tub cov yawg tsoom Hmoob nej sawv daws. Yus tsis paub los yus tseem mus koom tes nrog cov no thiab ces sab nqas nchuav. Dhau qhov ntawm no qhia rau nej tias ib pliag nej nkag rau kuv tus dab tawm zaj plab ntawm no, kuv yuav muab ib tug nyab nyob pem Saint Paul coj los tso rau saum no rau nej sawv daws kawm hais tias peb Hmoob Amelikas niam thiab txiv txoj mus yuav nyab, mus yuav tau poj dab, mus yuav tau nyab liab qab na. Ces tus no peb yeej muab tso tso mus tso los lawm, tab sis hnub no nej yuav kawm, tam sim no tus tub ua nruj ntiaj tus tub yuav tuag. Tsoom Hmoob nej sawv daws, ntawm no yog kev lag kev luam qaum teb xeev Minnesota, niam Ntsuab Txoov Xeem Yaj nws yog Laj Ib Sa las, nws muaj Laj Ib Sa las ntau tus pha la xis es yog koj hu kiag rau nws 81760934, nws mas a twb npaj nws tus pha la xis rau koj, tsim nyog koj npaj ib qho coj los khaws cia na. Koj thiab kuv peb yog Hmoob, peb pam ciaj thiab peb pam tuag, peb pam txawv luag lwm haiv neeg. Nco ntsoov 81760934, koj nrog nws tham nws mam qhia tau rau koj. Qab teb xeev California tuam txhab Hmoob yuav txais nyiaj rau Hmoob xwb, vim koj yog Hmoob kuv yog Hmoob, mus txais ntawm Amelikas peb tsis paub lus nyuaj nyuaj, koj hu rau 559260435, nws yuav nrog koj tham, tsim nyog nws yuav txais nyiaj li cas rau koj, es koj thiaj zoo siab thiab koj thiaj tau nyiaj mus ncig ntuj. Ib tsoom phooj ywg, dhau ib qho ntawm no hais txog peb tsoom Hmoob sawv daws lo los yog lo kawg rau nej. Peb Hmoob mas peb tias lawv txhom cov tsis muaj citizen, txhom cov ua txhaum, lo lus no Hmoob hais xwb na. Yuav txog tam sim no Trump yuav los check cov uas nim no muaj citizen, saib yog cia li ntaus los yog simple, qhov nws tau citizen ntawd yog dab tsi los yog rov qab mus taug qab ntawd. Cov li 10 xyoo los no ces los yuav taug qab, ho cov ua tshaj 10 xyoo ces los yuav tsis taug. Yog li nej cov niam uas tos niam tim ub tuaj tos txiv tim ub tuaj, mob koj tes khuv xim nyiaj li koj, koj thiaj mob hlwb ne. Yog koj tsis khuv xim nyiaj koj tsis mob hlwb, sau kiag li 300 400 xwb, ntaus xov rau tom ICE xwb ces lawv yeej tuaj tshawb nws los mas. Peb mam sib ntsib dua.